Ní raibh riamh roimhe seo Rialtas Críostaí mar a thug na Sacsanaigh ar rialtas a dtíre chomh neamhleasmhar faoi bhás an mhéid sin daoine. Le cnead asat ach tiocfaidh an lá nuair a bhéas is againn cé mhéad a dimhí a dh'éag. Agus cé go bhféadfaidh le Polaiteoirí bheith in anacair bhréagaí agus iarracht á déanamh acu an Éireann a cheilt, tiocfaidh an lá nuair a bhéas is ag Sacsana féin agus ag an nabhainn mór ar mhí-bhainistiú gnóthaí na hÉirinn, ar conas agus cén fá ar ligad galar ocras agus bhás na daoine a bhuala de tharbh na dúchama. Sa chéad bhliain den Ghorta rinne príomh-aire Shacsana sur Rialtas Críostaí. Arúr indiach a albharú ó Mheiriceá chuaigh go hÉirinn ar luach 100,000 punt. Scapag é timpeall chalafort na hÉirinn agus méile ina bhascán bhuí é ar a ról tábhachtach aige chun cabhrú le roinnt daoine a chuinál beo. Rinne an tathair lúis Cheannapin an chéad orpach a rinne cur síos ar ungíre na bháil nó níogar a fós an tagart is luatha de halbhíocht na Eorpa in Ontario. Bhí rath ar an arúr indiach agus orpach a réin. Bhainigh úsáid as an mar sin go príomha le haghaidh mucha agus zucchini. Sula bhéadfadh le sur Rialtas Críostaí, ní ba bhó arúr indi a albharú, bhí ar a bhola go ndéanfaí na dlíthe arúr a ascarm. Dlíthe a chosann fearmóirí Sacsanacha in aghaidh albharú gránach saor. Rinne an príomh-aire go leor naide fiú laistigh dá fortaí chomáda chóirí. Hit an rialtas tóirí. Bhí an bailach foscailte chun rialtas faoi a bhunú faoi Sir Seán Russell. Bhí póirtithe polaiteochta na Huigeanna agus na Dóirithe ag cur in aghaidh a chéile san 8ú haois. Bhí díon chreideamh protestúnach ag na Fuigeanna nár cheart a rialtas cur isteach ar an saoirmharga a chruthí an tíre na dia, smaoinemh ró himplaí ar nóchaí. Ghlach Rialtas Russell go ducht le tagas léasaí fér nó an geilleagar a ágáil faoi orsaí an bharga. A dúirt Russell, deimhníonn de chomhaltaí an tí nach nalbharóidh an rialtas bia ó thíortha eile. Is fearr a bhád, dar linn, sa láthair na naoine a ágáil diontar phríomháideacha agus don gnáthrádáil. Déadach le polaiteocht léasaí fér a bheith sughlacha i ngná amana. Ach ní ag an am sin, nuair a bhuail Ghorta mór buile go tubann ar Éirinn, gan asach is stair an domhain. Ní raibh sé réasúnta a cheappa go bhféadfadh le ceannatha agus le miondíaltóirí riachtanas daoine a choláthar go tubann. Bhí an tam dearg an, darí stát, rialacha géire na haicnimeachta polaiteochta a bhriсе, chun déanra a chábháil ó bhás uafásach. De scríomh seoirse Illiam Frederick Villiers an ceathrú iarla Clarendon chuig an bríomh-aire. Mar seo, ní féidir le mion séarlas wood ná tribhéalaíonn a athrú a dúirt gurbh é an bailach ceart é gan fach a dhéanamh ar son na hÉirinn agus rudaí a ágáil faoi oibríocht dlíthe nádúrtha. Bhí séarlas wood ina cheantaléir ar an stát thuiste agus bhí an focail deirí aige faoin gatachas ar faoisimh ón Ghorta. Bhí sé ina dheisceabal daingean maidir le léasé fér mar bhí a cheannar a bhuain sa stát thuiste, séarlas Edward Trevelyan mac le cléire Anglacánach agus stát seirbhíseach Garma. Bhí an tuirmach chumas málchas ar duine dá chuid bhúntóirí a bhuain go bhfeidhmóil Ghorta mar chosc ar ás an déanra. Bhí sé áisiúil ag Trevelyan. Mar stát seirbhíseach ó thaobh na polaiteochta de an uair a dúirt. Sé an rud gur féidir linn a bheith ag díriú go sábháilte air ná eicáil chuige go bhféadfaí deis a bheith ag na daoine i ngach ceann d'Éirinn bia a cheannach ar phraghsanna ratha, má tá an achmhainn acu é sin a dhéanamh. Bhí is aige go dtíon mhaith go mbeadh blúra arán fiú go róghléir dóibh agus go bhféadfaidís bás go hanis. Bhí tuiscint mhaith ag na daoine i gcaisleán bhaile ácha clia in oifig an choimiisinéire ar réaltacht an taal thart ortha ach an lá. Bhí is acu nach raibh líonra miondíala bí in Éirinn is nach bhéadfaí ceann a chruthú gan fach a bheith ann lena dhéanamh. Conas síochálaíochta ag duine é bás daoine a chuinál fad is scíthán uaidh.
D'ad bhí rúnaí na hÉirinn go raibh maith tagtha ar an daonra i go leor áitsacha ar fud na tíre. Dúirt sé gach lách Lushamíd go bhfuil daoine ag fáil bhás den ocras. Ba bhaithlim a fháil amach, mar sin, cad a chur cosc ar na hairí aon bhia a chur go hÉirinn chun na daoine a raibh ocras orthu a bheathú. Bhuaigh mé i gcónaí uafás áirithe roimh acnamaithe Polaiteoirí ó ar chúla mé duine acu ag rá go raibh agla air nach maró an Ghorta sa bhliain 1848, níos mó ná milliún duine. Agus go maith ar éigean gur leor sin chun mór an maithasa a dhéanamh. Cén sais masa a dhéanamh? Bhí imní ar trefilíonn go bhféadfaidh leas eacnamaíochta Shacsana a ghortú trí chabhrú le hÉirinn. A dúirt sé go éadróireach. Níl sé fionntach Ghorta a aistriú ó thír go tír. Ní chuireann sé ua bhás orm bhur gcuid tionóltaí éireannacha a fheiceáil ag fáil bhás. Is cosúil gur cuid riachtanach den phróiseas í sin. Ní mór dúin gan a bheith ag gearán faoi cad a mhaith linn a fháil in áiríre, sé sin astáit inmhúnathe, brabúsacha. Ach mar a thugas sibh faoi dear, ní mór dúin gach is féidir linn a dhéanamh agus an chuid eile a fhágáil de dhíth. Tásúil agam má tá sagart Caitliceacha an a thuilleadh go ndéanfaí siad é sin a choléirú. Tá sé deachar ar na daoine bochta gan a bhíonú dóibh go bhfuil siad ag folingt 3 jónú dé. Sa chéad bhliain den Ghorta, chur an rialtas tús le hibricha poiblí. Ag íoch as leat an chostais, tóga bóithre i mbainistir armaí i gcundé churchaí. Ar gach taobh den bhaile, bunaimh an cré amach, le cosán orda a fhágáil atá go fóil santréthach den bhaile. Ceappa pá ag sé 7 agus 8 bingin sa lo mód a bia le bheith déan gnó chomh sin nach ránó aine oibrú ar scéim rialtais a déadach leis obair eile a aimsiú. Is níorbh éadach fostíocht a chuirt ach de chudáin des na daoine bochta. I mílúnasa. Sa bhliain 1840 sa sé, thug rialtas Russell acht an ráta séithir isteach a bhí ceappa le costas na nibricha poiblí a aistriú go rátaí a ghearradh in Éirinn. Bhí sé chomh aige forógra a eisiúint chun stop a chur le soláthirtí bí ar fad. In nach áit in Éirinn tá iarsmí de hithe na mocht le feiceáil go fóil a bunaíodh mar thura ar dlí na mocht a ritheh sa bhliain 1838. D'ad bhí Saoirse Nichols a réachtaí an dlí nár bhí a chuspóir folingt na mochtán éireannach a bhfuilú ach iad a chosc ó cheacht anón go Sacsan. Tógan na tithe le bheith chomh míchompordach agus a béidir ionas nach spreagaí aine le dul isteach iontú. Ach, sa bhliain 1849 chuniú beagnach milliún anam iontú rud a thug le fios, díreádú tubasteach na Gael. Ba thullaiste I dteach na mocht an tain rogha a bhí ag cuid mhór daoine seachas dul in éig leis an ocras le linn an Ghorta mhór. Sulla bhéadach le duine dul isteach I dteach na mocht nó blúra bí a fháil, bégan dó aon cheart a talún, ní ba bhó ná chathrú achra a thabhairt suas. Bhí a is ag na tionóltaí go mbíodh a gcuid talún ina seilbh féin trá faoi dlíthe na hÉirinn, dlíthe na mreithúna. Agus nuair a tharla sé gur dúna tithe na mocht, mar gheall ar aspa airgid, cur na bochtáin, fear mná agus leanaí amach ar thaobh an bhóthar le bás áil.